Yani ek Satini, ti dal pouri, kotomili, vini enn minn bwi, ti ena pouri, gato zinzli. Fer goute. Ki pozision, kot nou ete zordi, Ashley? Zordi nou dan Goodlands. Goodlands. Exakteman, nou pou dan Goodlands. Nou anvi kone sa landrwa la ki kapav donn nou pou manze. Avek enn letan koumsa, vous êtes, se gagn pa, hein. Donk, nou pe al zwenn enn bann pli gran fotograf ki ena dan Lil Moris. Li osi, kisannla, Kevin? Li osi enn parmi nou bann direkter artistik pou emision Fer Goute. E san pli tarde, Ashley, ki nou bizin fer? Be, nou al zwenn li pou nou fer Fer Goute. Goodlands, enn vilaz ki trouv dan lenor Zil Moris, pli presizeman dan distrik Rivière du Rempart. E li ena osi plis ki 20 000 abitan. Se enn vilaz ki ena boukou mouvman depar so bann fasilite ki ena laba. Boukou dimoun frekant Goodlands akoz bann diferan magazin ki ena laba, sirtou pou bann abiyman maryaz oryantal. Se enn vilaz ki ranpli avek saver, saver kiliner ek saver relizie. Pa bliye, zot kapav rann enn vizit osi dan bazar Goodlands. Vwala, medam, madmwazel e mesie, nou'nn ariv kot nou ti bizin arive. Kot sa nou ete la, Ashley? Finalman, nou kot misie la. Nou kot misie Dourgesh Mangar. Me kouma nou dir, li pa zis nou direkter artistik, li osi enn fotograf renome, Kevin. Exakteman. Pa zis dan Moris. Internasional osi. E la, Ashley, nou espere ki zot inn get nou bann teaser. Wi. Nou bann foto. Exakteman. E si zot pa'nn gete, les mo dir zot, ena enn lekip, biensir, me ena sa misie la osi deryer sa. Exakteman. E la, nou pou al dekouver kouma nou bann teaser pe fer, kouma nou bann foto pe fer, e nou al chek li enn kou andan. Vini. Alon. Misie Dourgesh! Bonzour, misie. Bonzour. Lev dimoun gramatin, boner, apre zot vinn tar. Figir la pe dir tou la. Wi. Finalman, nou resi ariv kot misie la. Nou kot misie Dourgesh Mangar, vinn avek nou pou dekouver kouma nou bann teaser ek fotografi pe fer pou emision Fer Goute. Swiv nou. Wi. Ale. An pasan, si zot pa'nn chek nou bann teaser e foto lor Facebook ou Instagram, fer li. Se lekip ki'nn fer sa sou la direksion de misie Dourgesh Mangar. Wi. E la, kouma zot trouve, set-up inn fini pre deryer. Dourgesh, ki nou pou fer zordi? Nou fer enn lot ti teaser, parey kouma nou fer lot kote. Zoli koze, zoli koze. Mo'nn fini prepare, mo pe atann zot depi gramatin, matlo, get sa. Be, san plis tarde, mo krwar nou Ale, nou al cheke kouma nou pe fer zafer la. Boum! Ale. Tou voras. Travay la fer, se bon. Ah ben, well done, sa, boss. Me selman la, pe koumans gagn inpe fin, ti. Wi, ti fin. Nou dan Goodlands. Be, fer nou vizit enn kou, la. Dan to baz la. E amenn nou manze, Dourgesh. Wi, wi, nou ale. Ki bon zafer, hein? Nou koumans fer enn bon dal pouri, gramatin, gramatin la. Bien rantre la. Dal pouri, be, tou fer ke? Be, nou al goute. Framaz, dalpouri mo ti dir zot la, la. Sa, dalpouri Esan. Sa meyer dalpouri dan Goodlands. Fondan, dalpouri Esan. Fondan, mo dir zot. E, misie, mo bizin bouze. Ah, bizin bouze. Wi, mo gagn ti travay. Me mo rezwenn zot taler. Ok. Wi, tanto nou rezwenn. Me la, ena enn briani kot bazar. Wi. Briani Azad, Azad Snack, mo krwar. Azad. Wi. Azad. Sa, so parfin depi lwin, Moris, sa. Donk, Azad kot bazar. Kot bazar. Ok. Lerla apre sa, nek bezwin kor, bezwin kor tanto. Wi, ale, ale. Bezwin, nou fer zot gout enn bon pwason prawn. Ale, ale, serye. Ale, serye la. Ale la. E, nou zwenn, mersi. Wi, wi, nou zwenn. Ayla, nou vinn kot Misie Esan. Misie Esan. So garson, enn nouvel patron korek. Wi. Tann dir ou dalpouri meyer dan Goodlands. Wi, wi. Vreman osi. Depi kan ou fer sa, ou? 25 an, 30 an de sela. 25 an, papa inn fer sa. Wi, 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 wi. E Kevin, ou gagn parfin la, tou la? Wi, enn parfin, bizin fer manze, bizin fer goute. Wi. Be nou bizin gout enn kou. Gout enn kou, donn nou enn sel, enn sel. Wi, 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 normal, avek piman. Wi, piman, ou tous li enn tigit, nou gagn gidi-gidi dan labous inpe. Wi, sa. Paret bien finn tou, hein? Wi, wi. Depi kiler ou la, bos? Mo fer relev mwa, 11 er a 2 er. Yes. Kouma mo sa zour, twa? Ki ve dir? Bon. Fann dan labous, bos, hein. Fann. Kare, zem, zem, zem. Mama. Papa pa gourman, hein. Ala. Ah, nou aprann nou, nou aprann nou. Mama. Mama. Yes. Gete li. Sa, se kotomili tou. Grav. Enn dalpouri siper fondan. Bann kari la bien prononse. Ti ropa bien fondan tou. Wi. E sa mo apresie. E se enn travay an zenerasion. Ena papa ki koumanse gramatin, apre garson vini. Bann chif tou, donk zot pou gagn li zot. Parey, partou kot nou pe ale, si zot dan Goodlands, zot anvi manz enn bon dalpouri, kot nou bizin vini aste? Hein? Sorry, kot misie Esan. Mersi, misie Esan. Sa y est, bonzour li. Respect. Ale, mersi. Ale, mersi. Nou zwenn ankor. Fer goute, fer goute. Misie, get ki nou al dekouver. Nou dan Goodlands, nou panse nou dan Vrindavan, Lenn. Enn bon pani pouri. Me nou gout sa, Kevin? Goute. So, cheers. Wi. Zot pe trouve. Ena enn saver ki al partou dan lekor e li pli bon pou manze kan nou sorti travay. Non? E si zot dan Goodlands, pa ezite pou vinn fer enn letour kot sa, Ashley. Vrindavan's Pani Puri, sak samdi, 10 er a 5 er. Li vo lapenn. E li trouv zis akote Kovil Goodlands. Donk, pa ezite. Cheers! Fer goute, fer goute. Donk, kouma zot trouve, nou lavantir pe kontigne. E la, nou pe fer enn balad dan bazar, dan bazar Goodlands. Enn bazar tipik, otantik, vreman lokal. E nou pa mem kone pandan konbien tan li pou la. Exakteman. San pli tarde, swiv nou, nou al get enn ti kou dan bazar ki nou ena. Nou al profite. Ale. Gete, gete mama, pran masala ou ale, fer enn bon kari manze avek lapeti. Masala, piman, mwin piman, san piman mwin na. Pa bizin fatige pou roul masala lor ros kari. Bon, kot Douges ti dir nou vinn? Douges inn dir nou, si nou anvi manz enn bon briani, nou vinn kot Azad. Li trouv pre kot bazar Goodlands. Kot Azad, be mo ti enn zafer. Enn zafer pe res nou la. Mwa, mo panse sa parfin la, li Li gidinene. Li gidinene. Donk, san pli tarde, nou al gout sa briani la. Finalman, nou'nn ariv lor nou destinasion. Kot sa, Ashley? Kot Azad, vous êtes. Sorry, mo les mwa porte inpe. Parfin la res twa. Parfin la res twa. Nou koz ar kamarad la, bon. Nou koz ar kamarad la, enn tigit. Misie Salim. Ki pozision? Non, se lame, se lame ki fer la. Se korek. Korek, korek la. Parfin la. Ouh, grav. E ti kamarad la fer sa avek enn fines, vous êtes. Grav, trouve, hein. Ti poul dan kwin, ti pomdeter lao. Mo mama, oh. Dir mwa, mo frer, depi kan zot fer sa, zot, hein? Ziska 6 an. Depi 6 an? Wi. Zot ti la mem toultan? Wi. La mem. Ek mo trouve boukou dimoun kontan to briani. Lake, mo mama, nou pe atann depi kiler. Me ki fer dapre twa sa? Anfet, nou pa travay lor gro profi, nou travay lor ti profi pou dimoun ase gagn fasilite aste, disi, enn ti larzan so pos pe manze, enn ti sanbi pe gagn briani, gagn bwar, fasil pou li. Plis gou la, wi, siper tou. E plis briani la, pli bon. Wi, dakor. Nou pa pou kapav tro koze, kan nou devan enn dek ti briani koumsa, nou bizin goute. Wi, wi, nou ti pe apresie. Donk, mo frer, fer nou gout enn bon briani. Silteple. Ale, ok. Korek. Vwala, ti zandan touzour? Wi. Dakor, nou zwenn. Wi, me selman enn zafer ki enn tipe, ou konn pa tro osi, selman, nou pa tro demande, hein? To bizin partaze sa. Wi, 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 to bien. Mersi, mo frer. Se zanti. E si ti fode pa to fer pou mwa. Non, to ti bizin zafer la. Mo pe dir twa, mwa, fode pa, to bizin partaze. To bizin? To bizin partaze. Se bon. To bizin partaze. Ale, nou donn avek, frer, mem. Mersi, mo frer. Frer, mo kapav gagn enn kouyer ankor, twa, silteple. Silteple. Ale, ou va fer plis la. Silteple. Ou va fer plis, mo dir la. Ey. Komite la, la. Frer, pou nou koumanse avan, nou bizin. Tchou. To goute? Comme d'habitude. Ale. Enn pla brase la. Nou pa kone, nou bizin enn kou, se bien double. Me nou res bien, hein. Sur ce, tou seki pe pas atab an se moman, mo dir zot bon apeti e zot anvi manz enn bon briani. Zot kone kot bizin vini, kot bizin vini aste. Chez Azad Snack, zis vizavi avek bazar. Pa plizir zot. Bon apeti. Wi. Dakor. Nou kontign organize pou zot. Nou trouv zot la, ti mama. Fer agoute, fer agoute. Bwafre, limon, tamarin, tou maya, koktel, alouda, bwafre, alo. Mwa pran zot apresi. Koste gete, koste gete, goute, goute, fini goute. Manze, bwar pwa isi. Limon, tot maya, tou nou ena, koste. Koste gete, bwar pwa. Limon, tamarin, tout maya, kofte, lalouda, bwar pwa. Me mame, mame, ou pe nek dir, ou pe goute. Wi, mame. Ki ou le bwar, papa? Ki ou ena, ki ou ena, ou dir? La, mo ena limon, mo ena tout maya, ena koktel. Koktel la, pa ti mal. Non, me selman, la, mo ena tout maya, ena tamarin, ena limon. Ale, donn mwa limon la. Ale, enn limon. Ale, tout maya. Enn tout maya. Pike? Pike dan lebo. Alala. Wi, koste bwar pwa, alo. Sinon, mame, lontan ou isi, ou? Ape, enn tipe letan. Wi. Inn gagn enn 20 an par la. 20 an, pa boukou. Pa boukou, 20 an, dakor. Me selman bon, 20 an la, pa ser la. Dakor, wi, wi. E la, nou kot Mame Naden. Mame Naden. Mame Naden ki trouv dan bazar Goodlands. Wi. Avek nou bann ti zi, tout maya. Ti bann ti zi, enn ti bann zi, vwala, se tou. Sinon, Mame Naden, konbien tan ou fer sa biznes la? Mo kapav enn 15 an par la, mo krwar. 15 an par la, hein? 15 an. E koz nou enpe lor Goodlands, sa vilaz la, sa landrwa la, kouma li ete? Anfin, pou mwa, Goodlands, mo trouv li enpe bien bon, bien zoli, bien sa, tou bann isi, bann fami. Donk, mwa, ti viv enn fami. Sinon, Ashley, zili la ki to pe dir? Mo apresie li, mo pe tann zot koze, siper, hein? Apre enn briani koumsa, vous êtes, li desann li, li desann li. Wi, wi, wi. Me ou la mem souvan ou amenn lor bazar mem, laplipar ditan, ou gagn mwa mardi, merkredi, e vandredi, e samdi. Seki mo apresie, kan li dir ou glase. Wi, se li glase. Si pa glase, pa peye. Pa glase, pa peye. Koumsa, wi, vre glase. Fode li glase pou mo dir kriye bwar pwa. E si ou dan Goodlands, ou dezidrate, ou fatige, ou pe gagn swaf, wi, enn sel ladres. Se Misie Naden. Misie Naden, bwar fre. Bwar fre. Li pou organiz zot bien, se. Li pou organiz. Bwar fre. Bien fre. E mo bien kontan, mo bien kontan. Mersi, mame. Mersi boukou. Kontigne manz ali. Nou swet ou bon kouraz. Mersi boukou. E a la prosenn. Mersi boukou. Mo bien kontan. Fer goute, fer goute. Lavantir kontign dan Goodlands, e la, an se moman, ou kone, nou dezidrate, parski Goodlands pa enn ti vilaz, enn long vilaz, avek kilomet ladan. Ah wi, e la kot nou arive, enn ti disik dan lego pa ti mal. Nou al a la rankont de Misie Kale, ki pou fer nou gout enn bon ti sorbe. Ale, gard li bien. Bonzour, sava? Nou fek aprann ki se pli ansien sorbe lor bisiklet ki dan Goodlands ena. Eski se vre? Sa fer konbien tan, hein? E mwa, mo papa ki vann sa pandan plis ki 30 an. 30 an. E ou, sa fer konbien tan ou vann sa? Mwa, 10 an koumsa. 10 an. E ou pa res enn sel plas, ou al partou? Mars partou la, wi. Mars partou, se extraordiner. E kouma zot pe trouve, se enn sistem tre tradisionel, a lansienn. Dan, kouma nou apel sa? Kouma nou apel sa sistem la? Apel li sorbe kale. Sorbe? Kale. Sorbe kale. Sorbe kale. Sorbe kale. Bon, laplipar bann dimoun dan Goodlands konn sa par sorbe kalek. Vwala. Be, ki nou fer aster? Bizin gout enn kou, non? Bon, nou al gout enn kou. Fer dimoun kontan sorbe la koumsa. Se bon, se bon. Mama. Fe mezon sa, misie, non, fe mezon. Wi, maniel. E mo ti a, lame, mo ti a kontan kone gramatin kiler ou leve pou fer sa, hein? Sa, nou koumans prepare lavey. Wi. Vandredi ver 4 er koumsa. La, nou bwi so dile, sa la. Sa, pa bann zanfan manze, pa gagn bann gastro, nanye. Nou bwi li, prepar dile vandredi. E samdi ver 10 er koumsa ki nou koumans prepare. Li pran apepre 2 er tan. Bon gou. Ah wi. Bon. Me mo osi konn fer dimoun kontan sa, koumsa. Bon. Osi, seki interesan avek sa cup la, se ena enn gou spesyal, enn gou fe mezon. So dile, enn dile bien prononse, ou gagn so badam, Pistas. So pistas, so pistas. Ti lazle, non? Wi, apre so lazle. Ti lazle, tou bien prezante lao. Vwala, donk si zot dan Goodlands, zot trouv sa misie la lor bisiklet avek, kouma nou apel sa? Savann-tir. Savann-tir. Pa ezite pou vinn pran enn sorbe oubien enn cup kot li. Donk, zot pa pou regrete si zot pe pran sa cup e sorbe kot misie Kalek. Kalek. Vo lapenn. Ah wi. Bon, mersi boukou, misie Kalek. Mersi. Bon kouraz. Mersi, Zézé. Bon ti manz ali. À la prochaine. Dakor. Ale. Wey, ki pe dir? Serye? Eh, serye la? Nouvel, mon frer. Ay la, ay la. Kontan retrouv twa. Parey, parey. Bien pase sinon lazourne? Eh, sorry, mo bizin bouz enn kou. Goodlands, tou aster. Goodlands, very good. To pa'nn dir nou sa. Normal. Bon, to kone Douglas? Wey. La, nou gard nou vant pou terminn lasware. Ena inpe, to konpran, nou Sa ta. Zot terminn an bote. Resi plin li? Wi, me ena plas selman. Goodlands, wey. La, mo pou fer zot dekouver enn ti baz. Wey. Li fer enn ta zafer. Me seki pli serye ar li, se pwason kord. Pou mwa, meyer pwason kord dan Moris, sa. Bon, bon, se sa for. To kone ki nou bizin dir twa la? Ah, normal. Fer goute. Ale, beta. Wey, ki dir, wey. Wey. La, mo prezant zot de kamarad. Wey. Kevin ek Ashley. Depi gramatin, nou dan Goodlands, nou manze partou. Nou dir, nou pou ena plas pou vinn kot Badouri. E vwala, e nou anvi terminn an bote. Nou dir, nou. Ki spesialite nou ena isi? Kord. Pwason kord? Wey, wey. Me, ou kone? Non. Ti va la konbien bann ane ou pe rod laba? Wi, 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 wi. Apre lepok sa. Mo papa ti fer travay la. Wey. E la, mwa, mo pran ziska mo papa desede. Konbien tan li gagne? Non, kord, se mwa ki ena amenn. Fek mwa, ena nouvote, ena 10 an par la. Me wi, sa, avan sa, mwa, ena 10 an, 20 an. Me ki spesialite nou ena dan sa kord la? Ena nou marine, nou li fre toulezour. Se sa ki inportan. Nou gagn enn pwason fre. Vwala. Hein? Sa ki fer ladiferans la. Wey, wey, wey. E ou kone la, kan nou gagn, nou vinn kot ou pou enn bon pwason kord, me nou pa pou tro tarde parski Ale, li ariv enn ler. Li ariv enn ler, me fer nou gout enn bon kord, bien fre. Ale, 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 ale. Mama. Check sa la. Gete! Manti. Koumsa ki bizin manz sa. Bon ti pwason kord, enn bout dipin, e la. Wey. Pwason la, fon la, hein. Se bon, dan so pwason, li pa sek. Andeor, li kram kram. Enn parfin fre. Ena sa parfin limon. Ok. Ena enn ti vinegret ki, wey, ena partou. Bon, ki to kapav dir ankor sa? Bon. Et voilà, nou lavantir tir a sa fin isi azordi a Goodlands. Ki to dir, Ashley? Super, bien manze, bien gou manze. Me Kevin, apre ta fran, nou bizin terminn sa. Normal. E nou prezant li mem, donk, sa terminn. Lot kou nou fer. Goute, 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 goute. Goute, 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 goute. Goute, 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 goute. briani ek satini, ti dal pouri, kotomili, fini enn minn bwi, ti ena pouri, gato zinzli. Fer goute de mo kamwad.